Taeao Faaleagaga e whaafonga mai mo mea e whaamania te tua i le whea mai ma tiutu i aso whatalo whatu lau o le tala le nei so se tō vine ma so se whata whata langa alo whamia le tua i al tato ko langa le i aso e whatalo whatu fo i la to umolo whai ma paanga le fo i masiona me se i la to umolo langa ina le tato tua langa Local Kingdom TV ia talo fatu Taeao swafa au nei Yesu e fatalo fatu ko tatu ai ngai lungo pena tfailami e lava se vai panoa o nei ke lope o e fatu fonga mai ai ni Taeao ia fana mia le tua e na futa mai au ai mai le ni Taeao ia le ama le nei o le tua i fu wanga tutu o le nei fo ia so i fatalo fatu so se alanga so se ala ata so se ala leo o ala mai nai pe ale afia ma pa ia le tua i le taimi ia o malku wale no lo pu ia le no ia mai Malū o se tato wa to ele o Samoa ia ai ali ai no le tala nei ai no le fatu tua ia mau so tato wa no ile manuia o umbo na tato mai le tua mole tue fa Malū ma le fa tele i o ona le tua e le na mai ta pena ma sa ili ia le mato au ona le foto le sono le mato ma o ai fa Malū faiva fa Malū ile sa ili ia wale sa ili mo le ona le auro ma le penina o le tamau ainga Faaleagaga ia wale whangaina o nganga tangata Samoa ia whaamausali na pea le whaatuatua i le atua malona whina ngalo. E le whaititia fo i whaatai te tai o Kalesia o sunga i whaafiangainga ia wale tutui matamiolo tau singo lafu mai moe ia maise o tau singo le soifua Faaleagaga o na tangata pa ia ina ia malolosi ma ia mawaa i le upo le tua ma ia whaapena o na au ngā mo totono ainga tono nuu male Kalesia ai mai se o le wala uina i wala uina i tato le li mano le pali manu fo i le whaatoto i whaau mani ngā luenga whaaftai tele la auto pito la au ia o lo whangaina i pea le lafu ngā moea le tua mole atua i wha malo man whaaftai tele la wau sinisino i tala le te mamtina matua ia o lo lato
o whala maula le la wale tapo ino whaiva o tama whanau. Ia tama whanau o ainga me kalesia e lupe whalele o lu. Ia wase manuia o Samoa o a Taeao. Ia tele lava i lau tau te talo le loa, tele lau tau tapo ina. Whano no le le wase manuia o tato tangata Samoa. Ia le tua le Taeao o tato devotion le Taeao o le tato Malū Taeao Faaleagaga. Ia maua e tamatanga o mei o tato o kalame o tato tusi le Taeao. Ina ia awani ave sea ia te tato le ola tato na peni. Le ola sao ni yunga. Le ola manatu natu ile toia fio mai o le li. Awa tato te le inoa le tu poma le tu wasu. E fio mai ai ia sura latu la kalesia. Ale leo na saunia o taua. E leo na ta pena o taua. Awa tato te le inoa le taua. Tato te le inoa le asu. Tato te le inoa le tu la. E toia fio mai ai le ata li o tangata. Mele fe mai whasalama o ta vita o mele au o nau ai lau tula fono yoga. O te mawhau iai le aso atoa. Ina ia ta pena ai oi. Ina ia ta pena ai au. Fe mai le whaisalama o wao au polo i mai sili o na poto ai o au ia ita mai a te au. O le tā ua le nao le awhiona tutu lima mai a le tua a te oi. E le ngata e te tātou te mawhau o le aso atoa. Ai whapena fōiona ona sili ai ona poto o i tātou ie ita mai a te tātou tala tuspa ia a wai a te i tātou lava Yehova e whaavavau. Mea lea e manuia le tangata e nau i lana tula whono. E manuia le tangata e nau i le awhionga a le tua. Pei o la le whaisalamo le tele lava lo nau i lau tula whono. Tula whono le upu a le atua. O te mawhau wai i le aso atua i ia le ali. Fe mei o au polo a inga e sili ai o na poto au i e ita mai a te au. Au wai a te au lava Yehova e whangau. Mai whaisalamo o sili o nata mai o au i e o au mai a te au malawa. Le tangata e fia, le tangata e nau, le tangata e oli le upu a le tua. E maila i o whaisalamo ua sili o nata mai o lea tangata i ea o au mai a te ia i aso o malawa. Aisea a wao tula fono yoba o le tula fono e sili. I ere a wao le fai mai le whaisalamo. E te mawhau iai i le pō atoa maneau. Mawhau iai le aso atoa. Teilo, fe mai e sili. Sili o na poto ai o tato. Ie ita mai a te tato. Aisea, wafo i la le tato te mawhau ai le aso atoa. O na i loa lea i tato e pe o na whaamtala ina na whaamawina i whaisalamu. O lo o iai Yehova whaatasi mai tātou. Mai lai o le whaisalamo ua sili o nā ta mai o le tangata. Le tangata e nau i lana tula whono. Le tangata e mawhau iai le aso atoa. Ua sili o nā ta mai o le tangata. E iea o a o mai a te tātou. E ia leri. Aisea, whai mai le whaisalamo. A wao au tula whono. O te mawhau iai i le aso ato. I ia lele. O le tūla whono lea le atua na te au mai le loto matala. E sili ai toe ina. A wawa ana i le fina ngano le atua. A wawa o tātou i loa o na ano ese o tātou vai yala le anga o malawa. Ina i o tātou wa tausi i lana tūla whono. I ia lele. Praise the Lord. Le tangata e ana e upu a le atua.
le tangata e mafaufau ia i le aso ato femela i o le la le faisalamo o lo'u loto matala ua sili toe ina auau o ana i ana fe'au ua alo ese uai iala leanga o malava ina ia o tausi e tusa malana fionga o le mea lea i le whaamasino ina ai oi i ia le tu mai la i o le faisalamo o te le ian ese iau whaamasino a waua e a o mai oi ia te au Yehova i ia le li ua matua sua malie ia te au lau tula fonu i ia le li ua sua malie i lo mutu ua sili lo le meli ua ia i le mea e whaatusaina i le faisalamo le fionga le atua te mafaufau ia i le aso atoa ua matua sua malie au a fionga i lo mutu ua sili i lo le meli ia le mai la i o tala le faisalamo o au fe au o te maua ai le loto matala o le mea lea o te ino ai i ala pe pelo i malama amen ni ia le tu o le tua na le te au ai mo tātou tāpua ai o le atua e a wao lana o le atua e tonu ana whamasino o le atua e le o se tangata e tala pelo ai tātou o le na te au maia le ale poto ia te oi o le na te au maia le loto matala ia te i tātou o le na te o mai ia te i tātou i ona ala uma e a o ina sua malie i o tātou mutu le fionga le atua whai mai e sili i lo le meli i ia meli e sili ai oi to ina i ia leli anga whai mai e a o le nau i lau tū la fono e le ngata au mai e le atua le loto matala a whai mai e sili o nā ta mai ai o lea tangata i toe ina e sili o nā ta mai ai o lea tangata i e ita mai i a te ia e sili o nā ta mai ai o lea tangata i e o mai i a te ia wai wai e le mata uti o le tangata e ana i le upua le atua le tangata e mafaufau le upua le atua i le ao a toa ma le poea e fōa i mai e le atua i a te ia le loto matala ia leli e leo le loto matala le na ole toi Solomona i le atua praise the Lord ia leli so stangata la e ola sauni uni mo la tapena pena o le tangata le naia fe mai e tausi i ana tu la fono e tausi le fionga le atua ia leli e fe mai le fai upuna e fasfulu le au el tatou faso le yaso le lukana suma lua o le nei ia nofo sa uni fo i o tou a wao le tu waso tou te le ma natu ai e sau wai le atali i o tangata wow ia le tu o le aso tou te le ma natu ai e sau wai le atali i o le tangata ia nofo sa uni o tou e leo le mea lea na fetalai atu ai e sui o na so ma ia whaapea tua i ona so aua tau te popole i lo o tau oa aua tau te popole i mea tau te ai aua tau te popole i mea tau te ofu ai po o le tino ai sea mai e su e sili le ola i le mea ai o sili fo i le ola i lea i le mea ofu ai le tino i ia leli o nai vaenga tā ua mo tātou nei Taeao e tusa ma le autu o le tātou Malū Taeao Faaleagaga ia tā pena i taimi uma ia ola tā pena e tutupu pea whaafitauli ia le atua e tutupu pea whaingatā e tutupu pea puapuanga e tutupu pea le sawanga e tupu pea le Faaleagaina ia leli a ia ola tā pena le whānaua le atua i taimi uma ia leli
ia le tua. E na o le ali e sila fia Taeao. Awane ngalo ia tātou. Oe le tangata whātua. Oe le tangata tali tonu. Ia le ali. Le ala whai mai e le tala Yesu i ona so o le taupuna sumalua. Ua sili le ola i me ai. Ua sili le ola i me ofu o le tino. Ia le ali. Ua sili le ola i lea. I mea malava. Ngawhi me leo Yesu. I outou mawhauwhau i o river. La tau te le lulu saito. La tau te le sele fo. E le ai fo iso la tau wafe afe. Po o se fale saito. Ai whangaina i la tau e le tua. Praise the Lord. Amen. Ma tau tia le mea leo au mai Yesu i ona so. Le tangata e ola ta pena i te ilu. Le tangata e na te iloa e le uma whawhita uli o le langa. Le tangata e na te iloa e iei le taime to e fio ma iei Yesu. Le tangata e na te iloa o loo a ngai mai sauwanga, o loo a ngai mai suinga. Ai mana o mia lo tātou ola tā pena i taimi o. A wai tu tupu bea whawhita uli o le tala le leimo oi. Lo a inga li whātotua. E sila fia e le atua Taeao. E sila fia e le atua lo tātou tuana. E sila fia e le atua lo tātou taimili nei. E sila fia e le atua lo tātou lumana. E sila fia e le atua Taeao. Mai leo Yesu, i outou mawhauwhau i o revo le vau. La tau te le lulu saito. La tau te le sele fo. E le ai fo iso latou afe. E le ai fo iso latou fale saito. Aia, ai whangaina i latou e le atua. Ni ia le ali. Mai leo Yesu i ona so. E le sili ea outou. E le sili ea lo outou le lei. E le sili ea outou i manu. Seitulo. Ni ia le ali. Mai leo Yesu i no whai atu Yesu i ona so. O ai ea so outou. Wa mawhai a te ia i lona popole o na whaateleina. Le umi o lona ola i le se kupita e tas. Amen. Ni ia le li. Mai leo Yesu i ona so. A whai tau te le mawhai se mei titi lau. Se ale mea tau te popole ai nisi mea. Amen. Ni ia le atua. I outou mawhauwhau i leu talo le vau. Pe whapewheo na tupu. Ni ia le ali. La tau te le ngā lulue. Whai mai tala tuspa ia e le milo fo i la tau. Mai la i o Yesu au te whai atu ia te outou. E le ofu lava Solomona malona mata mo fia tele pei. O le tasi o nā mea. Hallelujah. Le tangata sauni. Le tangata tā pena. Le tangata e mamaula na vaai. Ia le tua. Le tangata e na te iloa atu a Taeao. Le tangata tā pena. Le tangata sauni oni. Ia nofo sauni fo i outou. A wao le tuaso tau te le ma natu ai. E sau wai le atalii o le tangata. Ia le ali. Ia le atua. Mea lea whai mei Yesu i ona so. O le mea lea aua tau te popole ai. I outou mawhauwhau i lau talo le wau. Pe whape wheo na tupu. Aisea, a wala tau te le ngā lulue. Ia le ali, e le milo fo i la tau. Au te whai atu ia te outou. E le i ofu lava Solomona malona mata no fia tele. E pei o le tasi o nā mea. Ia le ali, ia. Praise the Lord. Ai whape whea i tāu. Whape whea i tātou. Ia le ali. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Excuse me. Melio tala Yesu i ona so. E na ole ali i na te sila fia Taeao.
ai au te whai atu ia te auto e saunga le mū ma manuia le tangata e nofo saungu i ele ua na o le atua na te sila fia Taeao ai na o le tangata e nofo ta pena e saunga le mū ma manuia o ia i ele ele Yesu yo no so ka se sila ta puna e suma lua tu se luka lo tato ia i le Taeao i ele a fai o te fa ofuina le vau i whanua maola mai le aso ai la foina Taeao i le o mau e lesi li eo na fa ofuina o tou i o tou ia te o tou o e ua faa tua i titi tala na Yesu ai tonu i nata totu swaitan i ele me leo Yesu o tou fo aua tou te sa ili pe nyani o tou mea ai o tou auni o tou sa ili pe nya fo i ni mea tou te inu ai aua fo i lea fe ave a ina o tou loto i ele o i ngol tangata e wha loto lua o tangata masa lo sangu i ele e na ole atua na te sila fia Taeao i ele atua e fe men wha mnato Yesu i roso aua tau te sa ili peni a tau te ai aua tau te sa ili peni a tau te inu ai aua foilea fe ave ina o tau loto aua o mea ia ua sa ilia ele nuu o le lalolangi wa sila fia fo i elo o tau tamai a mea e ao ngā ia te o tau i ale atua whai upo Yesu a fe me Yesu a i o tau sa ili le mālo le atua o na whaau popo ina ai lea ia te o tau o mea tau te mana na o ai i ale ali te maua nā whai upule e tolu sifulu matas o le tātou tuswhaitau e na o le atua na te sila fia Taeao wā fo i la i te lei lolo 5 minute o te lei lolo 5 minute o lumana ai na o le atua le na te sila fia i ale ali ai fai mai le tala Yesu yona so o vai auto la au filia au wau mea ia wa sai lia e nuu o le lalolangi au wa sila fia e lo tau tama o le langi o nā mea au ngā ia te autou ai vai autou i autou sa ili mua le lo le atua malana ami o tonu o na whaupopoina lea ia te autou o nā mea i aleli praise the Lord hallelujah mai leo tala Yesu aua e te fefe aua e te atu wale oe le lafu mā moi titi aua ua fina ngalolo o tau tama e fō i mai le lo ia te autou oka e soti i aleli ia nofo saungi fo i autou wao le tuwasa o tau te le mana tunatu ai e sau ai le atali i o le tangata i aleli i ale tua oe le lafu mā moi titi aua le fefe aua ua fina ngalolo o tau tama o i le langa e fōa i mai le malo ia te autou me leo Yesu i autou atu ma whaatau atu autou mea tau te avatu ai ma whai mea lofa ai i e matitiwa i aleli me tala Yesu ai autou o le oa i le langi e le o le manuia o le tamao ainga whai maila i o tala Yesu o le oa lea e le taitai ane ai singa oi e whai mai e le atia i se monga i aleli a whai mai tala Yesu
A o le mea o iai lo tau o lo o iai whaatasi mo o tau loto. Hallelujah. Amen. Amanusi Yesu yonso. Ia fusia o tau sununga titi. Ma ia mumua o tau lame. Ma ia o tau fo. Ia whaapei o tangata e whaatali atu i lo lato wali. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. O a mai lau sununga titi. O a mai lau la mepa. O mau lau sununga titi. Tal no sununga titi. Pero na sii ma whaamawina la apostolo no ese le kalisia i Efeso. Sununga titi o le whaamaoni. O a mai lau sununga titi. O mau le leilo sununga titi o le whaamaoni. Mai le o tala Yesu yo so. Ma ia mua o tau la mepa. Ia le tu. Ia whaapei o tau o tangata e whaatali tali atu o lato ali. Se ia fo'i mai o ia mai le tau sama. Ia o tau. So mai ia o tau mai ia. Tau mai lea le pui pui a te ia. Pe asau. Ma tui mai ia te o tau. Ia le li. Le tala Yesu. O le a ele i loa lauso. O le ua profesai e Yesu o to e fio mai. Amen. Le tala Yesu yonoso. Amu ia lea au na e maua mai la tau e lo la tau matala. O matala mea i la tau. Pea o te mesau mai o ia. Hallelujah. I ia le tua. Au ne ngalo ia te oi. Ua lata mai leni. Amen. Ia ola tāpena pena i taiki. E le uma whaafita uli o le lama. Ia le li. E sila fia e le tua Taeao. E saunga le mū ma manuia le tangata e mofo sāle. E manuia ma saunga le mū le tangata e mofo tāpena pena. O mai leo tala Yesu i leo i ona so. Ai o tau. I o tau. Ia whaapei o tau o tangata e whaatalitali lo lato wali. Ia le tu, se ia fo'i mai o ia i tau sama. Ai o tau atu lo o tau pui a te ia pe a sau ia tui tui. Ai o lewa tui ia tui Yesu i lo pui lo a fiafe. Amene, alea ele o tatala ina, a rafe mai Yesu. Ia whaapei o tau o tangata e whaatalitali lo lato wali. E tō atu e o tau le pui a te ia. Pe a sau o ia ma tui mai. Amu ia au na e maua mai o lato wali. O mata ala pea i lato. O ngā lulu e pea. I ia leli. Praise the Lord. Amen. Awa ni ngalo i ata oi. E le tei me sau oi lea. Ngā lefe mai lo Yesu i ngā iunga so. Wha o mai tato Malū tai Faaleagaga ni aso. Awa pe a sau ia i le leo leonga e lua le po. Pe a sau o ia i le leo leonga e tolu. A maua o i la tau e whaapea. Tangata o loo ngā lulue. Tangata o loo sau ni uni. Tangata o loo tāpena pena. Fai maila i o tala tuspa ia. Amen. Amu ia au auna. Amen. Me tala Yesu yonso. Ia utou i loa le nei mea. Ana i loa le matai o le ainga le tupo e sau le ngoi. Po uana leo ina. Amen. Ana i loa le matai o le ainga le tupo e sau le ngoi. Amen. Po wana le tuua e ia lona fale ia Elia. Awa i makau kia o mea ia ave Yesu yonoso. Ia leli. Ai le ise tasi. Me o le aso le li e pei o le maoi. E le iloa se tangata. Me le Yesu a ia o tau iloa le nei mea. Ia leli. Ana iloa el matai o le ainga le tupo e sau le maoi po wana leo ina. Ia leli.
ai le tu ua ia lona fale ia Elia. Nelea, iau tau nofo sauni. Wao le tu waso tau te le ma natu ai. E sau wai le atali i o le tangata. Amen. Ia tā pena i te numa sa mol watu pene. Ai sea. Ia le tu. Ia wha pei tātou o tangata. Wha atali o watu. Tō atu le pui pui o lo whani ia te ia pe a sau o ia. I ia le tu. Amu ia au au. Maua mai no lato o li o ngalu rue pea. Ia le tu. Ia au au na. Tof sia i lato le. I wha manu ianga le tu. Au ni ngalu ia te o. E sila fia le tu a Taeao. I sawa le mu. Ma manu ia le tangata. E nofo tāte na pena. E nofo sau iu. I ele tua. O le tātou maru Taeao Faaleagaga na Taeao lo whamai le li. Whamanuia i tiuti na whai o whai u fo i o le liva yaso. E iai le anga le lei o le tua i mea umalawa ni whianga iai malawa singo le yaso le fatu aiga tausi. E so ni atu le tua i atu o tō umalawa. Whamanuia le tua sa molo o atu na pele. Ia iai le anga le lei o le tua i le whianga iai. Ma so se wala au wina o le le yaso. Whamanuia iana au auna. Whamanuia ilana au whai ngā luenga ngā lue i so se mga ala o lungo penga te whailangi. O so se ai, o so se whawa ai o lo o watua i la tau e tala i tala lei. Ia mana tua i la tau i lau tatana. O atu i lea motu, ma lea motu i lea tulu inga, ma lea tulu inga o lalanga. Ia wale tala ina o le whina ngalo i tātou li o Iesu Keriso. Ia saunia i tātou i te miuma. Ia tā pena i te miuma i tātou. Saunga le mua i tātou. Ma manuia i tātou. Whaapei o tangata i whaatangitani. No tātou ali. Samoa. Ia o tātou Malū Taeao Faaleagaga i nā o tātou leo whaatanga. Ia, leo le aso o me le Taeao. Tāpena ina msaunia le sunga whaafengaina ia Paulo solo li sua. Ia mese fwoi o tātou ai meima mo maole ala. Tātou mānai o le mānawa o ngaluenga. Ia mase o tātou konkalame whai o le nei fwoi aso. Mo lio le awa. Saunia mtapena ina lala o na sunga whaafengaina ia Pastor Christopher Warren. Mai sa moa. Ia leanga le lei o le tua ia te o le Taeao. Ia le ia tā pena i taimina. Awa e tutupu pea whaafitau. Na o le tua na te sila fia Taeao. Saunga le mua manuia le tangata i nofo sauni. Mai tātou mau au tū nei aso. Ia nofo sauni fo i au tō. A wao le tu waso tō te le mana tu natu ai. E sau ai le atani i le tangata. Ia le tua. Ma lo le o sai ni Taeao tai fo i mo le sheina o tātou pe kalame. Tai fo i lo au wai mai ma futa mai. Whao no ino lo taimi ia wale a fionga pa ia le tua. E tō matau e pēa lo tātou sawalinga ma tātou wholaunga. Ia o tātou wanga atu fōi le sāma mua, sālo bama. Ia wha manuia tele le tua se tātou ainga le nifo. Iaso, i leanga le leo le tua, i so se au nganga, i au whai ngā lenga ngā lua, i so se raipa noa nila langa. Wha manuia tele le tua sāma ni Taeao. Mea o lao tō auna, Pastor Mike. God bless. Shalom. Shalom. Manū atu i lona sua
Aua fo'i nei ngalo se tasi o na me alofa. Amene. Vivi atua O Toria Yehova Awa e whanavarau Lava nona lofa
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Taeao. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.